Herkese merhabalar. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kabartmalı yaprak modelinde parmaksız eldiven yapımını sizlerle paylaşacağım. Modelin güzelliğine bakar mısınız? Şahane oldu. Eldivenimizi ilk önce lastikten başlıyorum. Bileğimin etrafını kapladıktan sonra birleştiriyorum. Sonrasında da yaprak modelini uyguluyorum. Yaprağın yarısına gelmeden diğer yaprağın başlangıcını yapıyorum. Elimizin üstüne 2 tane yaprak gelecek şekilde bitiriyorum. Sonrasında ikili trabzan yaparak sık iğne ile tamamlıyorum. Pamuk iple ördüm. İstediğim şekilde de kısaltabiliyorum. Şöyle. Herhangi bir potluk, bolluk oluşmuyor. Her rengi ayrı bir güzel oldu. Parmak boşlukları sol el, sağ el video içerisinde de detaylı olarak anlatıyorum. Koyu bir kahverengi iple ördüm. Hepsi birbirinden çok güzel oldu. Bunlar da bitiminde ikili trabzan yapmadım. Sık iğne ile tamamladım. İstediğimiz şekilde yapabiliriz. Yapımına başlayalım. İpimi aldım. 3,5 numaralı tığla başlıyorum. Hangi tığ numarasıyla daha rahat çalışabiliyorsak o tığ numarası da olur. İpimi bir doluyorum. Bir kez daha doluyorum. Bir tane zincir çekip kilitliyorum. 17 adet zincir çekiyorum. On yedi zincir çektim. 2 zincir atlıyorum. 1 2 3. zincirin içerisine batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. Yanındaki zincirin içerisine batırıyorum. Sık iğne yapıyorum. 15 tane sık iğne olacak. Son zincirin içerisine sık iğne yaparak sayımız 15 oldu. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Şu şekilde tutuyorum. Bakın sık iğnenin tek tarafını alıyorum. Sık iğne yapıyorum ilk boşluğa. Yanındaki boşluğun tek kanadını alıyorum. Sık iğne yapıyorum. İçe bakan tek tarafından boşluğa batarak sık iğne yapıyoruz. Bu bizim eldivenimizin lastiği oluyor. Tek tarafını alıyorum. Sık iğne. En son boşlukta tek tarafını almıyorum. Şöyle ikisini birden alıyorum. Sıra sonunda hep bu şekilde yapıyoruz. Sık iğne yaptım. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. İlk boşluğun tek tarafını alıyorum. Sık iğne. Sıranın sonuna geldim. 1 2 3 3 boşluk var. Yanındaki boşluğa batırıyorum. Tek tarafına sık iğne. Yanındaki boşluğun tek tarafına alıyorum. Sık iğne. Ve sondaki boşluğun bakın ikisini birden alıyorum. Sık iğne. Bir zincir çektim. Çeviriyorum. İlk boşluğa
sık iğne. Hep bu şekilde ilerliyoruz. Bileğimizin etrafını kapatacak şekilde benim ölçüme göre şöyle sayıyoruz. Bakın dilimler şeklinde gözüküyor. 15 dilim olacak. Toplamında bu 30 oluyor. Modelimizi uygulamak için 30 trabzan yapacağım. 15 dilim yapıp gelelim. 15 dilim oldu. Başlangıcında da yarım bir dilim. Ölçüyorum. Bileğime tam geliyor. 30 trabzan üzerinden yapacağız. Daha ince bir ip kullanmışsak veya küçük gelmişse 20 dilim üzerinden de yapabiliriz. 40 trabzan yaparak. Başlangıç noktamız altta ve sağ tarafta olacak şekilde birleştireceğiz. İlmeğimi bırakıyorum. Başlangıç noktasındaki ilk boşluktan tığımı içeriye aldım ve ilmeğimi de çekiyorum. İlk noktadan tığımı içeriye aldım. Başlangıç noktasından da tekrar alıyorum. İpimi çekiyorum ve kaydırıyorum. Yanındaki boşluğa batırıyorum. Ve bakın yarım şu üst noktalara batacağız. İpimi çekiyorum, kaydırıyorum. Sayılarımız da eşit olduğu için bakın en başlangıçtaki boşluktan ve onun karşısına gelen boşluktan ipimi çekiyorum, kaydırıyorum. 1 2 zincir çektim. Yaptığımızda bir dilim oldu. İpimi tutuyorum, gizlemiyorum. Başlangıç noktamızı belli olsun diye. Şimdi burada bir çukur boşluk var, bir yüksekte olan boşluk. Bir çukur, bir yüksekte olan boşluklara batıracağız. Sayımız tam. Burada eğer 16-17 dilim yapmışsak 1-2 trabzan atlayarak ilerleyerek 30 trabzana denk getirebiliriz. Tığıma doluyorum. Hemen yanındaki bakın çukur boşluğa batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Zincir burada sadece üst sıraya geçmek için yapıyoruz. Zincirle beraber 31 oluyor. 30 tane trabzan yapıyoruz. 1 tepe noktasındaki boşluğa batırıyorum. 2 sayarak ilerleyelim. Bakın aradaki çukur boşluğa batırıyorum. Tepedeki yüksek olan boşluğa batırarak sıramızın sonuna gelelim. 28 tane trabzan oldu. Çukur boşluğa batırıyorum. 29 tepe boşluğuna batırıyorum. 30 trabzan oldu. Başlangıçtaki de zincirimizle beraber 31 oluyor. Zinciri saymıyoruz. Zinciri her zaman bir üst sıraya çıkmak için yapıyoruz. Zincirin bitimindeki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. İpimi çekiyorum, kaydırıyorum. 1 2 başlangıcımızı da hep kaydırma işlemi yaparak 2 zincir çekerek üste çıkıyoruz. Şimdi burada modelimizi uyguluyoruz. Tığıma doladım. Yanındaki trabzanın dışarıdan belini dolayarak
ikili trabzan yapıyorum. 1. Yanındaki trabzanın 5 tane trabzanı dışarıdan alıyoruz. 2. Dışarıdan dışarıya çıkartıyorum tığımı. Belini dolayarak ikili trabzan yapıyorum. 3 oldu. Zinciri saymıyoruz. Yanındaki trabzana dışarıdan alıyorum 4 ve 5. trabzanı da dışarıdan alarak 5 tane trabzan yaptım. Tığıma doluyorum. Yanındaki trabzanı içeriden tığımı belini dolayarak alıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Doluyorum. Yine yanındaki trabzanı içeriden alarak trabzan yaptım. 5 dışarıdan 2 içeriden. Tığıma doluyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. İpimi çekerek bir tane ikili trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Tığıma doluyorum. Aynı trabzanın tepe boşluğuna batarak bir tane daha trabzan yapıyorum. V şeklini alıyor. Tığıma doluyorum. Yanındaki trabzanı içeriden alıyorum. Yanındaki trabzanı da içeriden alarak V'nin hem sağında ve hem solunda 2 tane trabzan içeriden alarak bu modelimiz bitene kadar değişmeyen trabzanlarımız oluyor. Yanındaki trabzanı dışarıdan alıyorum. 5 tane 1. Bundan sonra 2 modeli uyguladıktan sonra hep tekrar oluyor. 2. Dışarıdan alıyorum 3. 4. 5. 5 dışarıdan aldım. Hemen yanındaki trabzanın içeriden bir tane daha alıyorum. 2 tane içeriden trabzan. Tığıma doluyorum. Yanındaki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Bir trabzan, bir zincir ve aynı trabzanın tepe boşluğuna batarak bir trabzan yaparak V şeklini alıyor. Bu bizim yapacağımız yaprağın başlangıç noktası. 5 tane trabzanda yarım yapraktan başlıyoruz. Yanındaki trabzanı içeriden alıyorum. 1 2 5 tane dışarıdan 1 2 3 4 5 tane dışarıdan aldım. Yanındaki trabzanı içeriden bir tane daha içeriden 2 trabzan. Yanındaki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Bir zincir aynı boşluğa bir kez daha batarak V şeklini alıyor. İçeriden alıyorum ve bir kez daha içeriden alarak sıramın sonuna geldim. İpimi çekiyorum, kaydırıyorum. 1 2 zincir çektim. Başlangıçta 5 tane dışarıdan aldığımız trabzan vardı. Yine aynı şekilde dışarıdan alarak yapıyorum. Tığıma doluyorum. İlk trabzanın belini dolayarak dışarıdan 1 2 3 4 5. Yanında 2 tane içeriden trabzan almıştık. İçeriden 1 2 bir zincir boşluk bırakarak V yapmıştık. Bu bizim yaprağın yeni başlangıcı.
Tığıma doluyorum. Bir zincir boşluğuna 7 tane trabzan yapıyorum. 1 2 3 7. İçeriden alıyorum trabzanı. 1 2. Yaprağın sağında ve solunda 2 tane içeriden trabzan yapıyoruz. Şimdi buranın tekrarını yapıyoruz. 5 dışarıdan, 2 içeriden, 7 trabzan ve 2 tane içeriden trabzan yaptım. Şimdi 5 tane trabzanı dışarıdan alarak devam ediyoruz. Tekrarını yapıyoruz artık. Sıramın sonunda son yaprağı yaptım. İçeriden 1 2. Trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Kaydırıp 1 2 zincir çektim. Modelimiz oturdu. Yaprakları sayıyorum. Yeni yapraklar 1 2 3. 3 tane yeni yaprak. 1 2 3. 3 tane de yarım yaprağımız. Dördüncü sıramız bitti. 1 2 3 4. 4 sıra 5 trabzanla geldik. İçeriden saydığımızda bakın 1 2 3 4. 5. sıramızda yarım olan yaprağı küçültüyoruz. Yeni yaptığımız yaprağı da 7 trabzanla başlamıştık. 4 sıra 7 trabzanla devam ediyoruz. Tığıma doluyorum. Eksiltme yapacağız. 1 2. 2 tane trabzanı dışarıdan alarak ikili trabzan yapıyorum. Bir eksiltme yaptım. Tığıma doluyorum. Yanındaki trabzanı tek alıyorum. Ve son 2 trabzanı da ikisini birden alarak bir eksiltme yapıyorum. Sayımız 3 oldu. Tığıma doluyorum. Yanındaki içeriden aldığım trabzanı içeriden 1 2. Bu içeriden aldıklarımız sıramızın sonuna kadar hep aynı şekilde ilerliyoruz. Tığıma doluyorum. 7 tane trabzanı dışarıdan alarak 1 6 7. İçeriden 1 2. 5 tane trabzanımız vardı. İkisini birden alıyorum. 1. Yanındaki trabzanı tek alıyorum. 2 ve yanındaki 2 trabzanı da alarak bir tane eksiltme yapıyorum. Sayımız 3. İçeriden alıyoruz. 7 tane trabzanı dışarıdan alarak sıramızı tamamlayalım. Trabzanın tepe boşluğuna batırıp ipi kaydırıyorum. 1 2. 2 zincir çektim. Başlangıç noktamız. Yarım olan yaprağı 3 trabzana düşürmüştüm. Şimdi bu sıramızda bir trabzana düşüreceğim. Sivri bir
bitiş olmaması için eksiltmemi ilk trabzanın dışarıdan alıyorum. İpimi çekiyorum. 3 tane ilmek var. İkisinden alıyorum. Tığımda 2 tane ilmek var. Bekletiyorum. Tığıma doluyorum. Yanındaki trabzanı alıyorum. 2 ilmeği çekerek tığımda 3 tane ilmek var. Tekrar doluyorum. Son trabzanı dışarıdan alarak tekrarında ikisinden geçiriyorum. Tığımda 4 tane ilmek var. Dördünü birden çekerek 1'e düşürüyorum. Bakın yumuşak bir bitiş oldu. Tığıma doladım. İçeriden iki tane içeriden trabzan yaptım. Yaprağın ikinci sırasındayız. Bitirdik. Üçüncü sırasında da dışarıdan alarak 7 trabzanla devam ediyoruz. 7 içeriden yarım olan yaprağın birinci trabzandan ikisini aldım. Yanındaki trabzandan 2 ilmeği alıyorum. Tığımda 3 tane ilmek var. Üçüncü trabzandan da ikisini alarak 4 tane ilmeği tek seferde çekiyorum. Modelimiz ortaya çıktı. Zincirin bitimindeki trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. İpimi çekiyorum, kaydırıyorum. 2 zincir çektim. Yaprağımız bitmişti. Yeni bir yaprağın başlangıcını yapıyoruz bu sıramızda. 3 tane trabzan var. 2 ile 3.'nün tam orta noktasına batırıyorum. İpimi çekiyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Aynı boşluğa bir kez daha trabzan yaparak bir V oluşuyor. İçeriden bir iki tane trabzan, 1 2 3 dördüncü sırasında yine 7 trabzanla devam ediyoruz. Bu yaprağımızın bitiminde parmak boşluğu yapacağız. 7 trabzanla son sırası 2 7 trabzan içeriden alıyorum. Bu iki modelimizi yaptıktan sonra tekrarını yapıyoruz. Bundan sonra tığıma doluyorum. 1 2 3 eksiltme yapmıştık. 2 ile 3. trabzanın tam orta noktasına batırıyorum. Bir zincir çekip aynı boşluğa bir tane de trabzan yaparak 2 tane trabzan oldu. V şeklini alıyor. Yapıp gelelim. 2 zincir çektim, yükseldim. Yaprağın başlangıcını yapmıştım. Olan yaprağında 4. sırasını tamamladık. Yeni bir yaprağı yaparken olan yaprağı da küçültüyoruz bu sıramızda. Bir zincir boşluğuna 7 tane trabzan yapıyorum. Yedi trabzan yaptım. İçeriden bir trabzan, içeriden
ikinci trabzanı yaptım. 7 tane trabzan vardı yaprakta. 5'e düşüreceğiz. Tığıma doluyorum. 1 2 trabzanı beraber alıyorum. Bir eksiltme yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yanındaki trabzanı tek dışarıdan alarak trabzan yapıyorum. Yanındakini tek, yanındakini de tek. 1 2 3 4 4 oldu. Sondan 2 trabzanı da beraber alarak bir eksiltme yapıyorum. 5 tane trabzan oluyor. İçeriden ve olan bir zincir boşluğuna 7 tane trabzan yapıyorum. Tekrarını yaparak sıramızı tamamlayalım. Başlangıç noktasına geldim. İpimizin olduğu yer. Sıranın sonunda olan yaprağı küçültüp sıranın başında da birinci sırasında yaprağını yapmıştık. 4 sıra aynı şekilde yeni yaprağa devam ediyoruz. 7 trabzanla burada yaptığımız gibi aynı işlemi yapıyoruz. Başlangıç noktasına batırıyorum, kaydırıyorum. Tığıma doluyorum. İlk trabzanın dışarıdan alarak ikili trabzan yapıyorum. 1 6 ve 7. İçeriden iki tane trabzan yapıp 5 tane trabzan vardı. Bu sırada 3'e düşüreceğiz. Tığıma doluyorum. 2 tane trabzanı alıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Yanındaki trabzanı tek alıyorum. Ve son 2 trabzanı da beraber alarak trabzan sayısı 3 tane oluyor. Yedi tane trabzanı dışarıdan alarak içeriden 2 tane 5 tane trabzanı 3'e düşürüyoruz. Başlangıçta yaptığımız gibi eksiltmelerimizi yaparak yaptığımız yaprağın sonuna kadar gelelim. 3 yaptık. Bir dahaki sırada da 3 tane trabzanı eksilterek 1'e düşürüyoruz. Yapıp gelelim. Burada başlangıç noktasını kaçırabiliriz. O yüzden başladığımız ipin doğrultusunda takip ediyoruz. İlk trabzanın tepe noktasına batırıyorum, kaydırıyorum. 1 2 zincir çektim. 1 2 3. Dördüncü sırada da 7 trabzanla devam ediyoruz. Başlangıcımızda 7 trabzan yaptım. Burada parmak boşluğu yapacağız. Tığıma doluyorum. İlk geriden aldığım trabzanın belini dolayarak bir tane trabzan yaptım. 1 2 3. 3 zincir çektim. Daha fazla da çekebiliriz. 3 zincir benim için yeterli. Tığıma doluyorum. 2 tane yapmıştık. İkincisinin belinden iç kısmından dolayarak trabzan yapıyorum.
Şimdi burada şunu belirtmek istiyorum. Başlangıç noktamız bir tane yedili trabzan yaptık ve parmak boşluğu yaptık. Bu benim sol elim için. Şöyle göstereyim. Sol elim için. Sağ elimizde de bir tane yedili trabzan yapıyoruz. Devam ediyoruz. İkinci yaprakta yedili trabzan yaptığımızda sağ elimizdeki boşluğu da bu taraftan yapıyorum. Şu yaprağın bitiminden, boşluktan. Daha güzel oluyor. Yine aynı şekilde de yapabiliriz. Tığıma doluyorum ve 7 trabzan yaparak devam ediyorum. Yedi. Geriden alıyorum. 1 2. Tığıma doluyorum. Burada şimdi tam ortasında bakın 1 2 3 tane trabzanımızı birleştirmiştik. Tam şu ortasından batırıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batırarak bir tane V şeklini yapıyoruz. Burada da yeni yaprağın başlangıcını yaptık. Geriden alıyorum. Sıramızın sonuna geldik. Tığıma doluyorum. Orta boşluğa batırıyorum. Bir trabzan. Bir zincir çekiyorum. Aynı boşluğa bir tane trabzan yaparak V şeklini alıyor. İçten bir kez daha içten alarak 2 trabzan oluyor. Başlangıç noktamız bir tane parmak boşluğu, ikinci V ve üçüncü V sıramızın sonunda 3 tane yeni yaprağın başlangıcını yapacağız. İlk trabzanın tepe noktasına batırıyorum, ipimi çekiyorum, 1 2 zincir çekip yükseldim. 1 2 3 4 sıra ördük. Bu sıramızda yaprağı küçülteceğiz. Başlangıç yapacağımız yaprağı da çoğaltacağız. Tığıma doluyorum. 7 tane trabzanın 4. sırasını tamamladık. 5. sırasında 5 tane trabzan olacak. İlk trabzanın ikisini birden alıyorum. Başlangıçta yaptığımız gibi aynı işlemi yapıyoruz. 1 yanındakini tek alıyorum. 2 yanındaki trabzanı tek alıyorum. 3 yanındakini tek alarak 4 ve sondaki 2 tane trabzanı birden alarak 5 tane trabzan sayısına ulaşıyoruz. Tığıma doluyorum. Şimdi bu parmak boşluğunda içteki trabzanları teke düşürmüştük. Şimdi bunu tekrardan 2 tane yapacağız. İç kısmından alıyorum. 1. Tığıma doluyorum. Aynı trabzanın etrafından içeriden alarak bir tane artırma yapıyoruz. 2 tane oldu. Parmak boşluğundaki boşluğa 7 tane trabzan yapıyoruz. Yeni yaprağın başlangıcını 7 trabzan yaparak yapıyoruz. 2 3 bitişte de içten trabzanımızın bir trabzan yapıyorum ve bir tane daha trabzan yaparak arttırmamızı yaptık.
7 tane trabzanımızı 5'e düşürüyorum. 1, yanındakini tek alıyorum. 2, yanındakini tek alıyorum. 3, 4, sondan 2 trabzanı ikisini birden alarak bir tane eksiltme yapıyorum. 2, 4, 5 tane trabzan oldu. İç kısmından 1, 2 tane trabzan yapıp yanındaki V noktasından 7 tane trabzan yaparak eksiltiyoruz ve başlangıç noktamıza gelelim. Sıranın sonunda yeni yaprağın ilk sırası olan yaprağında 5 tane trabzanı kaldı. Başlangıç noktasındaki ilk trabzanın tepe noktasına batırıyorum. 1, 2 zincir çektim. 5 tane olan trabzanı 3'e indireceğiz. 2 trabzanı alıyorum. Bir tane eksiltme yapıyorum. Yanındaki trabzanı tek alıyorum. Ve sonundaki 2 trabzanı birden alarak bir eksiltme yapıyorum. 3 tane oldu. Tığıma doluyorum. Parmak boşluğunda bir tane iç kısmından yapmıştık. Sonra bir arttırma yaparak 2 tane trabzan oldu. İlk trabzanın iç kısmından dolanıyorum. 1, yanındaki arttırma yaptığım trabzanın da etrafından dolanarak ikinci trabzanı yaptık. Bu şekilde ilerliyoruz. Parmak boşluğunun üzerinde 7 tane trabzan yapmıştık. 4 sıra 7 trabzanla ilerliyorum. Yedi. Sonda da yine aynı işlemi yapıyoruz. İç kısmından 1, 2 trabzan yaptım. Yine burada da olan trabzanı 3 trabzan yaparak ilerliyoruz. Şöyle göstereyim. Parmak boşluğunun olduğu yerdeki yarım trabzanı bitiriyoruz. Şu yaptığımız yaprak bitiriyoruz. Bitirdikten sonra tekrar bir yaprak başlangıcı yapmıyorum. Bu noktaya kadar gelelim. Öbür yaprağın da yarısı oluyor. Başlangıç noktasına geldim. İlk yaprağın bittiği yer. Parmak arası. Zincir çekerek dönmüştüm. Hemen trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum, kaydırıyorum. 1, 2 zincir çektim. Burada bitirdiğimiz yaprağın üzerine tekrar yeni bir yaprak yapmıyorum. Modele uygun olarak arttırma yaparak ilerleyeceğiz. Şurayı yapacağız. Ve bura bittiğinde de parmağın üstüne gelen yaprak da bitmiş oluyor. Tığıma doluyorum. 3 tane trabzanı eksiltmiştik. Tam orta noktasına, trabzanın ortasına batırıyorum. Bir tane trabzan yapıyorum. Tığıma doluyorum. Yanındaki içten olan trabzanı içten 1, 2 trabzan yaptıktan sonra 7 trabzanla ilerliyoruz. 1, 2, 3, 4. sıramız ve son sıramız. Yine orta noktaya bir tane trabzan yapıp 7 trabzan yaparak başladığımız noktaya gelelim. Yaprağın üstünde bir tane trabzan yapmıştım. Tepe noktasına batırıyorum. İpimi kaydırıyorum. 1, 2 zincir çektim.
Bir tane yaptığımız trabzanı arttırma yaparak 2 tane olacak. Tığıma doluyorum. Dışarıdan ilk trabzanı dışarıdan alarak bir zincir çekmiyorum. Tığıma doluyorum. Tekrardan dışarıdan alarak 2 tane trabzan oldu. İç kısmından bir, yine içeriden 2 trabzan oldu. Tığıma doluyorum. 1, 2, 3, 4. 7 tane 4 sıra trabzanla ilerlemiştik. 5'e düşürüyorum. İkisini alıyorum. Yanındakini tek 3, tek 4 ve son ikisini alarak 5 tane trabzan oluyor. Bir tane trabzanı arttırma yapıyorum. Bir dışarıdan alarak 2 tane oluyor. Trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Kaydırıp 1-2 zincir çektim. Yaprağın bitiminde bir trabzan yapmıştım. Sonrasında da arttırma yaparak 2 tane trabzan oldu. Bu 2 trabzanı tekrar bir arttırma yaparak 4 tane olacak. Tığıma doluyorum. İlk trabzanın dışarıdan birini tutuyorum. Alıyorum. Bir tane daha arttırma yaparak 2 tane trabzan oldu. Yanındaki arttırma yaptığım trabzanın da dışarıdan alarak bir kez daha aynı trabzandan bir trabzan daha yaparak 4 tane trabzan oldu. İçeriden iki tane trabzanı yaptım. 5 tane trabzanımız vardı. 4 sıra ilerledik. Bir eksiltme yaptık. 5 oldu. Bu sırada 3 tane olacak. İkisini alıyorum. Bir tane eksiltme yaptım. Yanındaki trabzanı tek alıyorum. Ve son ikisini alarak trabzan sayısı 3 oluyor. Bu tarafta yaprağın üstünde arttırma yapıyoruz. Olan yaprağımızı eksilterek ilerliyoruz. Yine geliyoruz. Burada 2 trabzanın 2'şer tane yaparak sayımız 4 oluyor. Arttırma yaparak 4 tane trabzan olmuştu. Arttırma yapmıyoruz. Her bir trabzana dışarıdan alarak sayımız yine 4 olacak. 1, yanındaki trabzanı alıyorum. 2, 3, 4. 4 tane trabzanla sıramızın başlangıcını yaptık. İçeriden üç tane trabzanımız oldu. Eksiltme yaparak ikinci trabzandan 2 tanesini geçiriyorum. Üçüncü trabzandan da 2 tane ilmeği geçerek 4 tane ilmeği tek seferde çekiyorum. Sıranın sonuna geldim. Burada yaprağımız bitti. İstersek burada da bitirebiliriz. 2 sıramız kaldı. Devam ediyorum. Trabzanın tepe boşluğuna batırıyorum. Kaydırıp 2 zincir çektim. Tığıma doluyorum. Burada her bir boşluğa ikili trabzan yaparak sıramızı tamamlıyoruz. Dışarıdan veya içeriden almıyoruz.
Yanındaki boşluğa batırıyorum. İkili trabzan. Yanındaki boşluğa bir trabzan. Bakın yanındaki boşluğa batırıyorum. Tepe noktasını atlıyorum. Hemen yanındaki boşluğa trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. Sıranın sonuna geldim. Yaprağın sağındaki boşluğa trabzan, solundaki boşluğa trabzan, son boşluğa da trabzan yaptım. İpimi kaydırıyorum. 2 zincir çektim. Son sıramız. Hemen yanındaki boşluğa batırıyorum. Sık iğne. Yanındaki boşluğa sık iğne. Bütün boşluklara sık iğne yaparak sıramın sonuna geldim. Başlangıçtaki sık iğnenin tepe boşluğuna batırıyorum, kaydırıyorum. Bir zincir çekiyorum. İpimi burada kesiyorum. İpimizi de iç kısmından yürütüyoruz. Eldivenimiz bitti. Çok hoş, çok güzel oldu. Parmak boşluğu takıyorum. Çok zarif, çok güzel oldu. Irmak Örgü İşleri YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günlerde kullanın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.